Persis orang tiang niki. Ada jelema niki nggih. Apa lu ada latuan beburuan kan? Kisin ada artiné. Kis né artiné ci. Sin né artiné adegan. Kisin adalah adegan berciuman. Oh. Apa wénten tiang demen kén adegan berciuman, ulian tiang demen adané kasih sayang. Apa buin bajang-bajang cara jani? Nyén ja merasa kurang kasih sayang. Mai banyak ini kasih sayang. Aduh. Ulian sayang. Ulian sayang. Kén Drama Gong Kota Denpasar. Tiang pragina baru. Uning pragina baru. Maksudnya tiang baru datang. Pang ida dané nawang 4 bulan tiang muruk. Jadi 4 bulan tiang muruk uli nol. Pang kanti tiang bisa, pang idang tiang idang mangkin niki di PKB. Mewakilin Duta Kota Denpasar. Yang sayang kén Drama Gong, apa buin cara mangkin no? Pemerintah sampun saga, ini adané, apa adané mendanai Drama Gong Kota Denpasar. Yang sayang kén Drama Gong, pemerintah sayang kén Drama Gong. Penonton sareng sami punapi, sayang. Ya. Tuh, lalu orang sayang. Tuh, wah, apa, apa. Maksud dangdut ya upah 1 juta, drama sing ada upah. Maksud kadang nanti banyak kok, barang juga. Kéwala laju. Dadi, muruk 4 bulan pembina setata memedih. Dadi niki, lah teka memedih. Sing teka memedih. Pelih teka memedih. Apa buin di, apa dané engsang ke bang kopi dah jago. Setata memedih. Nyén men kadén den ngata, pada apel, di apel apa dané. Awak gedé, basang gedé. Gedé kita ini. Apa buin dia nyén ada tu nah. Ada nasi gulul lo. Ada gulul. Awak gedé. Uling pisah kena lemah ni. Pisah. Wah, yang gedé. Wah. Tiga sewu. Di luar, gedé. Wah, yang lego ibu tu bener gedé. Yén tiang oleh ibu tu gedé, tiang yakin suami tu. Ya. Adi tiang liu matur. Yén liu tiang mamunyi, liu tiang mapelih. Jani tiang lantas nyama. Ih, klesik. Ih, yang dia lagi ngomong klesik ada nih tuh. Apa mawin klesik? Asal bangkai. Terus kata ucit. Terus saya tanya bangkai. Jangan ucit. Dija men lakon cara jani mau bukti. Dija kadén lakon nih. Timpal di jampat kalau ini mau bayar. Sing. Sing. Iki, Sing. Kéto kan ci pesu. Mégén. Bener, cang kéto pesu, apa pelih cang pesu? Eh, klesik. Lah, ada biduan ci pesu mai. Modal. Iya, abian center ci juga. Abian center, art center. Aduh, yo. Sing ada sembang luung apa sih, Dek? Sembang luung, kéngkén maksud Maksud ci? Nah. Engkén? Sebong mecur. Eh, sebong mecur, ah, cang. Biarpun muka tidak good looking, yang penting di rekening misi, Ci. Misi apa tawang ci? Misi apa? Misi 50 sing nyidang narik. Saya nggak sebong rong, ci mari. Aduh, men kéngkén sebong cang kéné, sebong buka kéné, mendingan munyin ci to. Munyin cang kéngkén, dingeh ci kéné. Sajan, sebong kadén beneh san munyin ci sebong kéné. Apa tutur ci mara to? Pembina ngopak kéto. Nggih. Sing aturin, sing apa, sing bang kopi ngopak kéto. Ci. Anak seken to. Kéngkén? Kita umur 4 bulan. Bener. Wah, ci teka opak, oh. Bener. Sing apal ci opak, oh. Bener. Apalagi gue nak ora sing teka, ci. Oh. Ci kan biasa opak cang sing. Nanging nak kéné nawang ci sing. Da san ci to, yo tang ci pembina ngopak. Cara tutur ci busan, apa sayang-sayang, kiss-kiss apa? Kiss artinya, apa ulang ci mapelih, bungut ci mapeta to. Ah, jangan ingat-ingat to. Bener. Sayang pembinané apin déwék ci to nawang ci. Ah, pembina ci to sing sayang ajak ci. Misalnya ci pelih nih, seandainya kamu ada kesalahan, depen nih ci. Jadi ci bisa ngigel ini, sing ci lah dah ini. Ulian ngopak to ulian sayang. Ulian sayang, ulian ci. Bener, cara ci lah tunang jumah kadén opak bilang wai. Ada opak bilang wai, apa maksudnya? Men ci kamu pesu, orang semangat. Halo sayang, lagi di mana? Ah, lagi baru bangun, tapi Eh! Kok masalah pribadi sama ci baik? Mengajar, ci aduh. Men kéngkén, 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 biar ci nyaman, cang paling sayang, cang. Ini yang set. Kéngkén? Papa jadi lagu sih, gua ada ngajarkan seni budaya Bali drama kok. Bener, seni. Apa gue? Baik, saya mesti tangan. Kok tangan ada baru? Seni drama gong, oh, bener. Apa gue cara jani ya? Zaman modern, zaman maju. Zaman modern, zaman maju. Oh, setidaknya sedikit saja. Eh, né kéné lutung né nyatu, né maksud ci kéné né. Cara jani zaman modern né. Oh. Konyang to bule-bule to mai ke Bali. Ajan. Raga to patut bisa bahasa Inggris dong, kéto maksud ci. Yéh, men cara cang né, cang oyong di Kesiman né, konyang kéné cang né, semeton cang né. Oh, tepuk tangan dulu niki. Oh. Eh. Oh, cicak. Coba cang oyong di gumi pariwisata, bahasa Inggris aja kaluh. Bilang wah, halo, halo, no. Nah, yang mula saja ci merasa dua kan bahasa Inggris. Tadi tes aja. Eh, apa kau tes ci cek amah cek ini? Woi. Nah, apa gue cara jadi alit-alit liu? Ané alo-alo apa aja ci? Ané alo-alo, nah, apa takon ci? Yén bahasa Inggris né bermain. Playing. Hei. Ngal ci nyawab. Alo, yén suba ci nawang rumus bahasa Inggris to cek alo ci nyawab. Apapun yang misi ing cek pasti bahasa Inggris. Asal misi ing bahasa Inggris. Ah. Yén bahasa Inggris ada lagu menari. Dancing. Berenang. Swimming. Nah, jadi yén mula saja tuwek. Yén bahasa Inggris apa? Pes kencing. Apa lagi? Kencing. Ah. Ci bahasa Bali lontar. Ada, Ben. Apa? Yén ngencah ada di celana. Apa? Pesing. Ah. Halo, ci mama. Apapun misi ing bahasa Inggris, ci cek tawak, ci. Ah. Yén mula saja ci dua ben tes aja. Cek apa takon ci? Cek au jawab cek jadi. Yén bahasa Inggris bébék. Dah. Nawang kok, nawang jeneng cang daki dah kété aja cang ini. Tapi kan semua dah mau pas jujur, wah, dah mau. Apa? Cang ada. Bahasa Inggris bébék apa? Duck. Bahasa Inggris bébék duck. Yén bébék putih. White duck. Bébék selem. Black duck. Yén talung bébék. Duck Cina. Bener. Ci bas Bali to lah, deh. Lah. Ci sing nawang, ci. Ada banten pejati. Ada banten pejati. Misi taluh, taluh daksina kan? Taluh daksina itu taluh apa? Taluh ebek. Aduh, iya, udah lepas, balik. Ci belum udah ada, ci. Mula saja ci buat bahasa Inggris. Bener. Cang kena pertanyaan dengan cerita ya, nih, Pak. Ini bercerita, bé bungut. Nah, apa lo takon, ci? Cerita sekali dengan pemainnya. Nah, yang ngali banci mau ketemu. Yén ada kuluk masaki. Ada kuluk masaki. Ci udah. Cang udah. Wih, cek oleh, balih cang luung to. Udah. Balih cang. Ah, sing ada giliran, ah. Ah. Nang, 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 malu, nang, malu. Iya. Ah, sing, sing mau balih cang. Ah, mau gede cang. Mau gede? Mau gede cang. Ah, cemburu cang. Wéh, ci, lutung kan lo. Apa cara ci apa? Ya, cara cang. Cara ci. Dulu kuluk masaki. Oh. Ci, keren cang. Udut cang. Papan kuluk masuwun kan ci. Ada, ci, cang. Aduh. Ci mula saja juang. Oh. Tapi ada jelék, ci, yo. Apa jelék, cang? Kadi jadi ci sing ngelah tunang. Yé. Nah, tawang cang, cang sing ngelah tunang, pegogo cara kekéné, nyén, nyén, ah. Mencari ci ngelah ci tunang gitu. Yé, cara cang. Oh. Ngelah, ngelah. Bikin. Yé, maksud ci, cang, cang ngelah, kan cang ngelah. Ci tunang, ci. Itu kan, yo, yo. Dah. Tunang né masih tawang. Nah, men kéto kéné, né. Nggih. Mapan dini liu, né, ada né jegég-jegég, né. Saja. Tapi di muka né dadong-dadong né, yang né. Adi ci celantang udah mampu. Sini ada kamu, betul, lihat tuh, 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 tuh. Ini, Ken. Ini, Ken. Tuh, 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 mau, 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 itu, tuh, tuh, tuh. Kenyang, né. Ken, ya, tuh. Ada mau baju pink kan, Haji? Ken. Tuh. Ah, ah. Ini tuh kakak tuh siapa, Ci? Tuh, pink tuh. Oh, tuh. Ah, bener. Ah, belakang ibu baju hijau kan pink tuh. Ah, ah, tuh, tuh, tuh. Apa, ah, Ci? Apa tuh? Awan ci buta warna. Nah, apa sih kena sing nyodeng? Tuh, badan baju selem. Oh. Kapan cang orang baju pink no aja deh, nih. Artinya? Kata pepatah pidan, no. Oke. Cinta membutakan. Aduh, Déwa Ratu. Mau jadi kéné, nah, oke. Oke, caranya paman, gitu. Paman, Ci. Oh. Lu, cang, aja. Ajin, jelas, cang. Iya, nak, ngalih tunangan. Oh. Ngalih, takon, takon. Apalagi jadi diam-diam setan. Oh. Ini aja, Pak. Nyén. Nyén, cang awang, udah mau takon. Cang didian, cang, nyén aja, cang. Di pada belasan, woi. Maksud cang takon. Oh, iya, takoné. Kadang cang ci matakon kén cang. Ya, tadi dia menyambut di bawah tuh jago. Jangan ada basang sana. Takoné ada nih. Sing. Takon ada tadi. Ada tadi. Takon yang ajak main. Oh. Tuh, dia di belakang ibu baju biru, hijau. Ada, nah. Ada mau baju coklat. Ada baju miong tuh. Ah, apa takon cang kan, kan? Ini cara. Oh. Eh, cewek, itu siapa namanya? Agek, pun dia tuh paling-paling ya. Sing paling tuh. Kan di muka, Gek. Sing di belakang. Sira ada, ada, Gek. Ye. Ayu. Awak, itu dot di bodoh mirip tuh. Ayu. Cang kerja mana ada ibu tuh? Tadi langsung sana aja ada mana. Sira ada, ada, Gek. Ah, tai. Rai. Rai. Oh, rai tai di belakang. Ah, Rai, ibu bapaknya ke sini? Enggak, pelacur. Kéngkén lacur. Ibu bapaknya sing mai. Terus kéngkén? Karena cang kurang terima kasih. Maksud kéngkén? Terima kasih karena sudah melahirkan sosok bidadari. Aduh, Déwa Ratu. Sange, sange, sange. Hei, hei, hei. Apa sange-sange? Sarangé. Kok coba ganti lo? Ah, yang bidan sarangé, Ci. Oh, gitu. Ah. Ci bisa. Kéngkén, bisa, Cang, kéngkén carane. Ini pokoknya lima belum aku buang. Lah, adi, Cang. Kene, Ben. Oh. Oh, cewek. Eh, ya. Aduh, Déwa. Ah, oke. Ini, ah. Itu I, itu E. Eh, adi, Cang, orang Ci. Eh. A, A. A, A. I, I. Sambungnya E, E. Emang, oh, iya. Nah, juang, juang, tuh. Cang, nih. Sing tiang. Dia wis payah kalau ci. Ini. Tuh matan odah-odah masa pertumbuhan. Tumbuhan, tumbuh gigi. Tuh boleh ci banget pengijang atau bilang. Eh, oh, suut motor ci. Motor cicak. Kéngkén ci sama kéné ci bakal lurin cang. Ya, sabar. Sedang luwung pulas cang. Ci pulas apa ci? Jadi ya sih. Oh. Pamekasné jani. Oh. Kanggo maan tugas ini. Maan tugas. Di, dini. Di jadi ni. Wadah. Ci ada. Ci dini to ngayah. Benar. Di Mertapura. Ngayahin Dwagung Putra Raden Jaya Prakosa bilang nang ada. Tuh. Nah, tuh, yo. Ada lemo apa ini? Jadi, jadi. Jadi, kan? Masih ingat dulu. Oh. Tuh, jadi. Tangkil, ya? Tangkil, lo. Nah, jalan di banci ini. Eh. Gong, gong, trai, ngadek. Awas, gong, trai. Hah? Bangun. Oh, dua kali. Jadi cara kebong ngelego. Tapi dia kok wong caya jago. Sing, men punapi patutné, Dwagung? Padarman cai dadi pareng jago kéngkén. Kéngkén. Ah, punapi kira nak kéngkén. Punapi kéngkén. Itu bukan apa-apa buruk. Pang daso buruk, pang dua tuh. Rumah di Banjar Ujung. Eh, itu salah. Lah, kata. Punapi niki patutné. Eh, iring, iring, kelah masalah, iring, kelah masalah. Eh, masuk niku. Tumbén dadi raja. Pindah dadi napi? Aduh, lah, pindah. Mereka kan tuh. Iring. Iring. Oh, nggih. Lanjut, ya. Ayo, go. Apa kita? Wéh, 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 wéh. Tapi, Pak, sing ngerti cai jago ini. Tapi, kéngkén polah balik cainé. Orang gelah ngiring masolah, ujang di tiap gelah cai masolah. Pak, Kén. Pak, sauningan titiang. Kén. Dia nak ngiring kita dibuka sama. Adi bisa. Cara kedua dia ngiringin. Aduh, mangku. Kén. Yang mangku di duri, yang nyewotan. Iya, itu kecil anjing, ada siap ngiring. Eh, kok uang itu lah, cicak. Iya, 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 saya yang bagus. Boleh, boleh, boleh. Boleh, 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 boleh. Orang tawang ci kau. Kéngkén, eh. Kén. Aduh, to rambang cigel apa to igel kain belek, koné 4 bulan buruk sing bisa ngigel. Cang ngigel. Cang ini orang buruk sing kain buruk, pantes sing kain buruk. Sing kain ngigel. Aduh, to rambang ci bisa kéné carané. Teka, Ben, Bang, cang ngigel nih, banci. Swastiastu, salam. makisah. Ngigel kalin ci gelah. Di sira ngigel kakian, nak tiang ngigel masih niki. Ujang bisa ilang. Itu uning. Iya. Tembang. Coba gitu. Nah, coba ya Allah saya ini. Oh, ini kalau Iya, iya. Itu, durung bayar bunga nika. Iya. Iya. Duh, bungane, durung bayar. Dajak bunga cang sing bayar. Betul. Anji nawang dari tahun ke tahun cang buruk. Nganti cang dadi raja. Oh. Ampura tuh, nika punya pangkat, tapi ora pangkat tuh. Dadi. Sing taén cang ngitung ning madan sesari. Wéh, kok napi itu, tuh? Yén cai dadi pragina dosa ngitung sesari. Oke, kan. Apa gue kan, Gung Haji niki. Gung Haji sira? Iya, ketua Lembaga Lawas. Oh, sudah, sudah. Coba tangan, coba. Oh, tentang ngitung sesari. Tentang ngitung sesari. Dari tahun ke tahun sedang ngitung sesari. Lacur kita ngitung, terus kénten tuh. Mau, Bang, panitia ngitung sesari. Iya. Ya, kan ngitung sesari, bukan ngitung. Waduh. Oke. Ampunang Dwagung duka, duka sekali niki. Kénkén sing duka? Yén Dwagung duka. Oke. Ida dané mangkin nak pun nénten takut. Oh, tak bisa ngomong kéto, Cai. Yén Dwagung pedih, bén limang tiban tan wénten ingkang milih Dwagung. Néh, sing milih-milih, néh. Apa bué cara mangkin di kesiman duwé sami niki? Penonton. Oh, néh. Kesiman ké ora iki? Kesiman. Kesiman ké. Jam 5 terang aku penonton. Wah. Aduh, bisa yu nih. 5 terang aku main. Atra misi 50. 50. 50, 50, 50. 50. Wih, iya, nih. Oh, reren pasti lampu merah. Reren. Amun kita kegablak, ya, dong, dasar. Wéh, apa lagi? 50. 50, 50, 50. Nggih. 5 terang jam penonton. Isin besik terang tu tuan jelema. Iya. Dong rasa wae tukang tahu mriki. Ah, jangan rasa apa nang nganten gimana? Iya. Metu dari iki nganten. Aja, Cai. Iki. Wih. Yo, yo. Nyilih bajuné. Emas tapi siki. Sekarang kénten becik saya dadi kénten, ah. Kén. Pasrah, bro. Salah lain. Nggih. Kula saja luwung. Nggih, nanging kénten agamné, bro. Pun kénkén agam lain. Ini agam pepeson ini kan niki penyamaan yang, oh. Jangan. Bisa. Wéh. Yén mula caca ci bisa, main bawa urut lah, urut lah. Oh, saya, saya nyentuh ini. Tadi kujang sing. Ulang-ulangi lagi. Ulang, jangan bagong. Oke. Ada niki, Bagong. Ki. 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 Ah. Oh. Sip. Nggih. Para tuni orene buang betawa. Oh, iya, iya, kan ana orene. Jadi alo to. Nggih. Sing kete. Sing kete. Ini kayak Oke. Kan. Iya. Contoh dulu, kan dulu contoh. Boleh, boleh jadi. Nggih. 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 Ah! Aduh. Ini saja nih. Bagong. Oke. Bagong okan raja tapi okan bojo. Awak ya. Tulis, sekarang tulis. Nggih. Oh. Tapi becik tinggal. Nanging ampura niki, napi niki lolong? Adi kena, adi, aduh. Oh, né kan kena, ada sing kena, jero ci sing dadi latihan. Cek terus sing dadi latihan kan. Bagus. Oke. Iya. Cai sing nawang. Napi? Yén suba gelah medal jero jani, eh. Nggih. Engkén Sodarman sudah diparekan. Oh, habis padane turun. Iya, yén mau gelah pesu. Magending, hibur gelah, hibur. Teman-teman nih, Sir. Bisa aja magending. Pas malu. Engkén. Gending napi dua, Bung? Gending apa? Rock, pop, jazz, blues tadi. Reggae, reggae tadi. 150 cara judul lagu. Apa? 150 cara judul lagu. Judul nih kan? Nggih. Judul. Ini saja, entah. Eh, kadang bilang semang ci mara manjus, tu gendingnya ci banci. Tu gending ang jani. Tadi. Hah, Mang Jantan? Apa ada penabuh? Ajak, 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 bareng. Ada penabuh? Ada penabuh. Bang, bang wénten nada. Nada ada. Oh, mesti bakat ci gending gitu, daya ci. Sing gitu. Nah, lanturang, lantur di banci. Oh, mantap. Busungane belus-belus ne anu maguna. Dwagung anak bagus-bagus ne sakadi Arjuna. Bungane kekutu samine buah mengkudu. Arjuna ne bagus samine nemu madu. Ada anak nyemak, sakewala lacur tu sing ada anaknya. Bang, saya sakit. Mas Joh lah ngelih. Pokok blok yo. Meledak, meledak. Meletus ini gunungnya. Apa kan kayak Hah? Lah, bagus. Dong saja-saja waneng, kai malam kekelah. Waneng masih walek kan bilang wai. Kalau gelah pesu dan gelah cai. Ya, tiga. Tiga. Alen ci gelah. Jani orin gelah cai, sing madan ngibur gelah. Cacat ci gelah. Kan ada apa dari kok? Bro, Dwagung. Ken. Mana di jantan sekali ini, bro? Endi, Ken? Sebenarnya dia ada di ujung kan, buat jogan, bro. Wah, aku kalau kan apa? Oh, iya, benar. Biar ganti saya kena ya hangat ini, Cek. Tapi tetap gerabak, gubuk, gerabak, gubuk. Ora, Dwagung, nyaman dia pula genten memunyi. Ken. Nah, mana dia senang kali nyujokin, linggih Cokor I Déwa. Tahu ya, tahu ya. Makanya apalin cakap apa latihan kenapa, jangan cidek. Aduh, kita menang. Terus kita kena cai deh. Nak mula cai ajak gua parekan gelah saya. Ke panghibur, pang berbahagia. Oh, ke mani ya, semua kene penonton Denpasar khususnya. Pindah, ke mani. Pindah gitu. Iya, kepala muka. Oh, kita. Pindah, enggak ada pengganggu. Ayo, pindah. Iya, semua kene Denpasar, eh. Bang, matur malu. Napi lu? Depan pasar ada kos. Nggih. Denpasar nih, Bos. Hei. Senggol, Bang. Ayo, kita bisa senggol lagi sini. Ibu jangan nonton senggol, cang, senggol. Ada. Langsung. Aduh. Sin, Sin. Nggih. Potong lah, Bang. Pak, aduh. Oh, nggak gerak, Dik. Oh, oke, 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 oke. Kéné, ada peparuman di puri. Oh, wénten peparuman. Saja. Sakéwala ajin gelah ngaé peparuman di puri, gelah sing nawang isin peparuman. Saja. Wah, raja né. Putra raja tan uning isin peparuman kénten. Saja. Men dugas kénten ada peparuman. Tuh yang hijau tuh menang. Yé, dong sing inget. Tapi men ci sungai aja gelahé. Kas delon gelah aja aja ci. Oh, kas parum nika ring kafe ané wénten gék molah nika, nggih. Ah, jujur lah ati ya. Pang tawang ya kurang, eh. Aing, si bos jujur. Tapi sing gitu. Oh, tenang, Dos. Kafe gitu. Oh, tenang, nggih. Tadi ini mau taruh Pak. Oke, kan paling mungkin. Paling terakhir aja nih. Alih ya Paman Agung. Tangkilin, mesti Paman Agung ada di peparuman nih. Iya. Ngiring, ngiring jadi gelah. Perkara kematian Pak sida gelah. Kecunduk aja Paman Agung. Iya, iya, saya ada, tiang tolong, durus. Ini ada juga, durus.